Haleluia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ne tauhi kitautolu, tau toe femātaaki ʻi he houa ko eni. He ʻofa mo e tauhi kuo hao mai ʻetau moʻui, tau aʻusia ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Fakamālō ki he ʻEiki, Laumālie ʻa Houʻeiki, kae ʻumaʻā e Tonga kotoa pē ʻoku movete ʻi he foʻi kolope ʻo māmani ko eni, kae kamata ke ʻatā ke fai haʻatau vahevahe mei he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi, mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni, ʻaho naʻe ngaohi ʻe Sihova, pea mau fakafetaʻi, fakamālō kiate koe ʻa e mānava moʻui ʻoku mau maʻu ke mau lave ai he pongipongi ko eni, ʻa e mānava ko ia ʻoku moʻui ai homau sino, homau ʻatamai, kae ʻumaʻā homau laumālie. Mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe ko hoʻo folofola he pongipongi ko eni. ʻAmanaki eni ke ʻave hoʻo folofola, ka ʻoku ou lotu, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fai ʻa hoʻo ngāue, ke moʻui ai ha ngaahi laumālie ki ho puleʻanga. Ko e lelei kotoa mo e ngāue ʻaho ko eni ʻe fakafoki hake ke teunga ʻaki ʻa e ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau fakamālō, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, mālō homou laumālie ʻo aʻusia e pongipongi ko eni, ke tau toe fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko ia ʻoku ʻi ai ha folofola he pongipongi ko eni, ʻoku ou haʻu maʻu ke tau vahevahe ai ʻi he tohi ko ia ʻa e ʻAposetolo, vahe 1, tō mei ai ha veesi te tau lau ʻi he pongipongi ko eni. Pea hili ʻene ngaahi folofola ʻi he veesi 9. Pea hili ʻene ngaahi folofola kiate kinautolu, lolotonga ʻenau siofia ia, naʻe ʻave ia ki ʻolunga, pea fakapuliʻi ia ʻe he ʻao meiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau kei siofia fakamamaʻu ki he langi, ʻi heʻene ʻalu hake, ʻiloange kuo tuʻu mai ha kau ʻāngelo kiate kinautolu ʻo pehē, ʻA e kau tangata ʻo Kāleli, ko e hā ʻoku mou tutuʻu mo sio fakamamaʻu ai ki ʻolunga, ki he langi? Ko Sīsū kuo ʻave ia ki he langi, ʻe pehē pē ʻene toe foki mai, ʻa ena ʻoku mou lolotonga mamata ki ai, ʻe pehē pē ʻene toe foki mai. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai taʻengata, ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e folofola kuo lau ʻo tuku ia ʻe he ʻao ʻo e kakai mo e ʻAfiona, ka ʻoku ou lotu kiate koe, ʻo Laumālie Māʻoniʻoni ke fai hoʻo ngāue, ke moʻui ai ha ngaahi laumālie ki ho puleʻanga. Lelei kotoa mo e lāngilangi ʻa e ʻAfiona, fakafoki kiate koe ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua. Tau fanongo ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Talamai he folofola, lolotonga ko ē ʻosi e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea lolotonga ʻene nofo ʻi māmani ko eni, ne fakahāhā ia ki he kau ākonga ʻi heʻene toetuʻu. Pea ko ʻene fakaʻosiʻosinga eni ʻene fakahāhā ia ki he kau ākonga, ne tākiekina atu ʻene kau ākonga ke ofi ki he moʻunga ko ʻŌlive. Talamai naʻa ne tō ai ʻene folofola ʻo ne pehē ia kiate kinautolu, Ka te mou foki ko ena ʻo tatali ʻi Selusalema, kae ʻoua ke mou maʻu e mālohi, ke mou hoko ko e kau fakamoʻoni ʻi Selusalema, ʻi Siutea, ʻo pehē ʻi Samēlia foki ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea talamai ʻosi ko ē ʻene folofola, pea ne aʻu, ʻo ne lolotonga ʻene tuʻu ko ia, hangē ko e folofola ko ē naʻa ku lau. Lolotonga ʻenau siofia kuo ʻave ʻa e ʻEiki ʻo hake ʻi he ʻao ki he loto langi, talamai naʻe fakapuliʻi ia he ʻao hangē ko e folofola. Pea ʻi heʻenau lolotonga ko ē ʻenau tuʻu ʻo sio fakamamaʻu honau fofonga ki he langi, ko ʻenau fakatumutumu ʻi hono ʻave ʻa e ʻEiki meiate kinautolu. Lolotonga ʻenau tuʻu ko ia, kuo hao mai ha ongo tangata kiate kinautolu, ko ia ko e ongo ʻāngelo, ʻA e kau tangata Kāleli, ko e hā ʻoku mou sio fakamamaʻu ai ʻo pehē ʻi hono ʻave ʻo Sīsū ki he loto? Ko Sīsū ko ena ko hono ʻave ki he langi, ʻe pehē pē ʻene toe foki mai he ʻaho ko ia kiate kimoutolu. Haleluia. Ko e ngāue ʻaho ko eni, ko e taumuʻa e ngāue ʻaho ko eni, mo e malanga ʻamanaki ke fai, ko Sīsū Kalaisi, kuo pau ke toe foki mai ia ki he māmani. Ko Sīsū ko ena naʻe pekia he kolosi, ʻa ē naʻe ʻi telio, naʻe tanu, ʻi he ʻaho ʻe tolu mo e pō ʻe tolu kuo toetuʻu ia ki māmani ko eni, ʻo fakahā ko Sīsū tatau pē ia kuo ʻave hake ki he langi, ʻe pehē pē ʻene toe foki mai ʻo maʻu ʻa hono kakai. Haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kāinga, kuo tau sītuʻa mei he pekia, tau sītuʻa mei he toetuʻu. Ko hono moʻoni ʻoku tau fakamanatu ʻi he taʻu ki he taʻu, pe ko e taʻu eni ʻe afe pe fiha ʻetau fakamanatu ʻa e meʻa ko ia ʻoku kei ʻomi pē ʻa e tutuki ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ʻi he anga ʻetau moʻui ke ʻoua te tau kei nofo ai, ka tau tokanga ange ki he meʻa ko ē ʻi he kahaʻu, ʻapongipongi ʻe hoko mai. ʻA ia kuo lava e tutuki, kuo lava e kalusefai, kuo ke moʻui pea u moʻui. ʻI heʻetau moʻui ko ia, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e hā ʻaho ʻapongipongi, ko e hā e meʻa te ke hoko ai. ʻA e lea ko eni ʻa e kau ʻāngelo ki he kau tangata Kāleli, ko Sīsū ko ena ʻoku mou sio fakamamaʻu hake ʻene ʻave ki he, ʻe pehē pē haʻamou toe sio hake ʻa e toʻutangata ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻi he foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo maʻu hake ʻa kinautolu kuo nau tali kakato ʻa Kalaisi ki heʻenau moʻui. Kāinga, ʻi he ʻaho ko eni ʻoku ʻi ai e fakatokanga ki heʻetau moʻui, ʻa koe mo au kuo moʻui, kuo ta tali ʻa Kalaisi, ʻa koe mo au kuo ta tali e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ʻoku moʻui hota laumālie pe ʻikai. Koeʻuhi ko e ʻaho ko ē ʻe foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho ia ʻe tō hake ai e kakai ʻa e ʻOtua, ʻa kinautolu pē ʻoku nau tali ʻa Kalaisi ki heʻenau moʻui. Kāinga, ʻoku ou tokanga atu ki he founga ko eni ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e talaʻofa, ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua, kuo pau ke hoko mai ʻa e ʻuluaki punakaki ʻa kinautolu ko ia ʻoku nau fai e finangalo ʻo e ʻOtua, pe ko e rapture. ʻE ʻamanaki ʻa e ʻEiki ʻe hā mai, ʻe hā mai e ʻEiki ʻi he ʻatā. ʻOku ʻi ai e ngaahi folofola ki ai. ʻE hā mai ʻi he ʻatā ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talamai he folofola, kuo pau ke punakaki ʻa e mālōlō, ʻa e mate kotoa pē. Kuo pau ke toetuʻu ʻa e mate kotoa pē, ʻa kinautolu kuo nau toka, pe kuo nau mate mālōlō, kuo nau tali ʻenautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo pau ke nau punakaki hake kimuʻa kinautolu, kae muimui hake ʻa kinautolu, ʻa kitautolu ko eni ʻoku tau kei moʻui, ʻoku tau maʻu liliu pē ʻi he kemo. Ke tau maʻu ʻa e sino fakalangi, ke tau fakafetaulaki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he tohi ko ia ʻa Tesalonaika vahe 4, ʻoku ʻi ai ʻa e folofola ko eni ʻoku ou lau atu, ʻoku ou lea atu ai. Te nau punakaki pea te nau ʻalu hake ʻo kau he fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā, pea pehē te nau ʻi he ʻEiki ʻi he ʻatā ʻo taʻengata. Pea ko kinautolu ko ia mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻamanaki ʻenau toe foki mai, ʻe tuʻu e ʻaofi vaʻe, ʻe tuʻu ʻa e toʻukupu kelekele ʻo e ʻEiki ʻi he moʻunga ʻŌlive. ʻA ē ko ē naʻe hanga hake ki ai e kau ākonga, naʻe ʻohake ai ia ki langi. Kuo pau ke toe foki mai ʻo tuʻu, tapu, hūfanga he fakatapu, ʻi he tuʻu hono ʻaofi vaʻe he moʻunga ko ʻŌlive, ʻi he ʻaho ko ē ʻe foki mai ai ke ʻave ʻa hono kakai. ʻA e tangata pe ko e fefine kuo liukava ʻene moʻui. Kāinga, ʻoku ʻoatu heni ʻa e fehuʻi kiate koe, pe kuo ke tali ʻa Kalaisi ki hoʻo moʻui. Fakatokangaʻi ange e pekia naʻe fai. Taʻu ʻe fiha mo e malangaʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Taʻu ʻe fiha ʻa e tali, ʻa hoʻo tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakapapauʻi ʻe hoʻo moʻui he ngaahi ʻaho ko eni, pe kuo ke tali ʻa e taʻataʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko e lea ko eni ʻa e kau tangata Kāleli, ko e hā ʻoku mou sio fakamamaʻu pē ai? Ko Sīsū ko ena ʻe pehē pē ʻene ʻamanaki ke foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo vave ʻene foki mai e ʻEiki ko Sīsū. Kapau te tau fakatokangaʻi ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ki he māmani ko eni, kuo pau pē ia ke hoko, ko e folofola ia, kuo pau pē ke haʻu hono haʻahaʻa, kuo pau ke tō e ʻekonōmika, meʻa kotokotoa, ka ko eni pē, kau Kalisitiane, ʻa kinautolu kuo nau tali ʻa Kalaisi, tuʻu ke maʻu ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ke ta tuʻu ʻo hangē ko e folofola. Ko Sīsū Kalaisi ko ena, ʻe pehē pē ʻetau mamata ki heʻene foki mai ki he māmani ko eni, ke ʻave ʻa hono kakai. Ka te ke kau he ʻalu pe te u kau he ʻalu, ko e fehuʻi ʻa e ngaahi ʻaho ko eni. Kuo fakapapauʻi ʻeta moʻui pe ʻikai. Ka neongo ʻeta maʻu e faʻahinga meʻa ʻe moʻui he māmani ko eni, ʻoku ʻi ai e faʻahinga tui ʻoku ʻalu ai e faʻahinga, ʻoku ʻi ai e faʻahinga tui ʻoku ʻalu ai, koeʻuhi ko e hā? Ko e masiva, ko Koeʻuhi ko e ngaahi tokāteline pe ko e ngaahi tui ʻoku tokoni ʻaki ʻa e anga e nofo ʻi māmani ko eni. Tala mai heʻikai lava ke ʻave kitaua he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻofa pehē. Heʻikai lava ʻave hoʻo fineʻeiki pe ko e tangataʻeiki ʻave ai koe. Pe lava ha puleʻanga, pe lava ha siasi, pe lava ha fonua, pe lava ha faʻahinga lotu ke ne ʻave tangata ʻa hono laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, ko eni te u tala atu ʻoku taha pē, ko hoʻo tali ʻa Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui. Ko e tangata kuo fakatomala, kuo vete ʻene ngaahi angahala, pea foaki ʻene moʻui ʻo hū mai ʻa Kalaisi ʻo tali ʻo ʻEiki heʻene moʻui, ʻo ne puleʻi ʻa e moʻui ʻa e tangata, ʻo ʻikai toe fai angahala e tangata, ʻa e ngaahi vaʻa hala kuo ne fua ʻene moʻui, kuo ne siʻaki e anga motuʻa mo e ngaahi meʻa naʻe ʻofa ai he māmani ko eni, kae tāfataha ʻene moʻui ke ne nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fai ʻa hono finangalo, lau e folofola, pea ke fai ki he meʻa ʻoku tala mai he folofola. Ko eni pē ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua, ko e tangata kuo ne tali ʻa Kalaisi, neongo hoʻo fai ʻa e ngaahi lotu, pea neongo hoʻo fua kavenga, pea neongo hoʻo fai e ngaahi lelei kotoa, meʻa lelei pē ia ʻoku ta fai ʻi he anga ʻetau nofo ʻi māmani ko eni, ʻa e feʻaongaʻaki, ʻa e fetokoniʻaki, ka ko eni te ta ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne ʻave koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e hala ʻoku taha pē, ko hoʻo fou ʻia Sīsū Kalaisi ʻi hono taʻataʻa, ʻa e taʻataʻa naʻe tafe he kolosi. Ko ia ʻa e taʻataʻa ia te ne lava ke ne hanga ʻo ʻave koe ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ʻoatu heni ʻa e pōpoaki kiate koe ʻi hoʻo fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoku tala mai he folofola, kuo pau ke tau ʻave ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, kuo pau ke tau maʻu e mālohi, pea kuo pau ke tau tatali ʻi Selusalema ke tau maʻu e mālohi, pea tau toki ngāue atu leva ke ʻuluaki ʻa Selusalema, ʻuluaki ʻa ʻapi, ʻa e moʻui ho fāmili, ʻa e moʻui ho tokoua, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ko e liukava ʻa e ʻapi, pea ke toki hoko atu ki Siutea, ki ho tafaʻaki, ko hono ua, ko hono tolu, ko Samēlia ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Naʻa ne fakaʻosi ʻaki ʻene folofola ki heʻene kau ākonga, mou ʻalu ki māmani ʻo malangaʻi e ongoongolelei, koeʻuhi ke tafoki e tangata kotoa pē ke liukava ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ʻoatu heni ʻa e fakaafe kiate koe ʻi hoʻo fanongo ki he folofola. ʻA koe ko ena ʻo kapau ʻoku ke fai e ngāue ʻa e ʻEiki, hanga ʻo fakatokangaʻi ange e lea ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tatali ʻi Selusalema, kae ʻoua ke mou maʻu e mālohi. Maʻu e mālohi pea ke toki fai e ngāue. Kae ʻoua te ke tafoki pē ʻo fai e ngāue taʻe maʻu e mālohi. Ko e hā? ʻIkai ke fai haʻo lotu, ʻikai te ke fekumi ke lotu ki he ʻEiki ʻa e ivi, ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne fai e ngaahi ngāue he ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ke hā sino mai ʻa Sīsū, ka ko e Laumālie ʻoku ne fai e ngāue ʻi he moʻui ʻa e tangata ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Kāinga, ʻoku ʻoatu heni e fakaafe kiate koe. ʻA koe ko ena ʻoku ke fanongo mai, ʻoku ke faʻa fanongo ki he malanga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko hoʻo fanongo ki ai, pea ke fai ki ai. Ke tali ʻa Kalaisi, foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kuo ofi e ʻaho ke foki mai e ʻEiki. Pea kuo ofi ke tāpuni ʻa e polokalama ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko he māmani ko eni, ʻikai ke tau ofo, pea ʻikai ke lava ke tau taʻofi. Kuo pau ke haʻu e ngaahi meʻa fakahala, ngaahi angahala, ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke tau maheni ai ʻi he ngaahi fonua, kuo pau ke haʻu ia. Ka ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ʻaneafi, ʻaho ni ʻo taʻengata. Pea ʻe kei pehē pē, ka ko koe pē ko e tafoki mai, foki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi he hala eni. Ko Sīsū Kalaisi pē, ko e hala ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOatu heni e fakaafe kiate koe, foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ta fai ha lotu fakatomala pea ke tali ʻa Kalaisi ki loto ki hoʻo moʻui. Ka ke kau ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke fakafetaulaki ki, hanga ʻo fakaʻaongaʻi e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Angimui mai ki he lotu ni. ʻOtua Māfimafi, kuo u fanongo ki hoʻo folofola he ʻaho ko eni, pea kuo u lava ke u fakamahinoʻi ʻa e moʻui he māmani ko eni ʻoku taʻeʻaonga. Ka ko e moʻui ʻa hoku laumālie ʻe tefito ia mei heʻeku tali koe Kalaisi ki heʻeku moʻui. ʻAloʻofa, ko au eni ko e angahala. Kuo u fakaava atu ʻa hoku loto, foaki atu hoku loto maʻa e ʻAfiona. Sīsū, hāʻele mai ho taʻataʻa, Nofoʻia ʻi loto ʻi heʻeku moʻui, fufulu hoku ʻatamai, hoku loto, hoku laumālie, kau maʻu koe koeʻuhi ko e ʻaho te ke hāʻele mai ʻEiki kuo tohi hoku hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui, ke u maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou lotu kiate koe koeʻuhi ko kinautolu naʻe foaki ʻenau moʻui, ʻa lasi ʻenau moʻui ʻOtua. Fokotuʻu maʻu kinautolu ke nau ʻofa kiate koe ʻo aʻu ki haʻo foki mai, ke nau hoko ko e meʻangāue ʻAfiona, ke nau hoko ko e tokotaha ke fakafetaulaki kiate koe ʻOtua. ʻOku ou lotu kiate koe koeʻuhi ko e pilīsone ʻa kinautolu ʻoku siʻi faingataʻaʻia. ʻEmau ngaahi fānau ʻa kinautolu ʻOtua ʻoku nau nofo ʻo teuteu ke sea ʻuhila ʻa e ngaahi tautea puleʻanga ʻOtua, neongo e pōpula siʻonau sino, kae fakafetaʻi ʻa e tā e matapā honau laumālie ke nau lotu mo nau fakatomala kiate koe. Ala atu ʻEiki ho Laumālie Māʻoniʻoni ho taʻataʻa ngaahi falemahaki ʻa kinautolu kuo ʻosi ʻa e poto ʻa e tangata ke lava ke nau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e poto ʻoku taʻeliua ʻa e ʻAfiona, ʻoku ke lava ke fokotuʻu ʻa e mate, fakaʻā e kui, ʻoku ʻikai ha meʻa faingataʻa kiate koe, ke nau lotu, nau falala, toe ki he ʻAfiona, he ʻoku ʻi he ʻAfiona e moʻui. ʻEiki, ʻoku ou lotu kiate koe ʻa kinautolu ʻoku nau hanga ke nau suicide ke toʻo ʻenau moʻui koeʻuhi ko e hā? Ko e mole nofoʻanga, mole falalaʻanga, mole ngaahi meʻa ʻi māmani ko eni, lahi e ngaahi palopalema ke toʻo ʻenau moʻui, nau pehē ʻe ko e ngataʻanga ia e fiemālie. ʻIkai. ʻOtua, lasi ʻenau moʻui, liukava kinautolu, fakatafoki mai honau loto mei he ngaahi fakakaukau taʻemaʻa, taʻemāʻoniʻoni ko ia, ke ʻā honau mata ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻoku toe lelei ange ʻa e meʻa ʻoku ke foaki mai kiate kimautolu. ʻOtua, mau lotu kiate koe, tāpuekina kimautolu pea ke tāpuekina Tonga kotoa pē ʻoku movete he tapa kehekehe ʻo māmani ʻoku mau ʻi ai. ʻAloʻofa kiate kinautolu, ʻa lasi kinautolu, ʻEiki, kinautolu ʻoku nau fiemaʻu ha lotu, ha ngaahi palopalema honau loto fale, honau fāmili, ala atu ʻEiki kinautolu, fakamoʻui mai honau laumālie ke moʻui ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ko e ngāue ʻaho ko eni mo e lelei kotoa, langilangi kotoa, fakafoki hake pē ke teungaʻaki ʻa e ʻAfiona ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu ni pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tauange ki he ʻEiki ke ne tāpuekina kitautolu. Kapau teʻeki ke foki mai ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe toe hoko atu pē ʻetau fanongo ki heʻene folofola. Mou meʻa ā, ʻofa atu.